Sadangnyo manangih tu, urang gaek lah bangkrut, rumah lah tabaka, jua ka dibayia. Dia menangis itu, ada suara di belakang. "Adinda, jangan menangis. Hapuslah air matamu. Kamu lupa dengan saya, Dik. Saya ndak lupa denganmu. Saya Hewor Kelly yang sekarang menjadi direktur rumah sakit ini. Engkaulah anak yang memberi makan saya ketika berumur 10 tahun dengan izin Allah. Saya mendapatkan ibu angkat yang baik. Saya dididik. Sekarang saya sudah jadi dokter. Karena engkau telah membantu anak yatim." Saya ulang lagi kecek Pak Bupati tadi, anak yatim. "Sekarang kamu tidak bayar lagi. Kamu sudah bayar duluan. Pulanglah, Dik, kamu ndak bayar lagi." Ndak mambayianyo doh, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo buya alah tuo. Amal saleh kito pabanyak, buliah nanti insya Allah masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ati dzal qurba haqqahu wal miskina wabnas sabil wa la tubadzir tabdzira. Innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin wa kana syaitanu li rabbihi kafura. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna sakhiya qaribun minallah, wa qaribun minan nas, wa qaribun minal jannah, wa ba'idun minan nar. Wa innal bakhila ba'idun minallah, wa ba'idun minan nas, wa ba'idun minal jannah, wa qaribun minan nar." Na'udzubillahi min zalik. Yang kita muliakan, Bapak Bupati Kabupaten Pelalawan Provinsi Riau, Bapak Haji Sukri Misran, yang saya simak dari pidato beliau tadi, karena banyaknya program unggul, itu 3,5 tahun tidak cukup masanya. Maka saya beri pantun. Ndak baa. Taganang aia Danau Singkarak, alirannyo Batang Ombilin. Kalau lai Pak Zukri nan di awak, manga ka dipiliah urang lain. Jadi, kalau bersama-sama kita, sepakat kita semua, tentu saja dibantu oleh masyarakat, karena pemimpin itu ibarat kepala, Pak. Senang dan sakit, kepala itu yang menanggung. Kenapa? Karena di kepala itu ada mata. Mata suka melihat yang indah. Di kepala ada telinga. Telinga suka yang mendengar yang merdu. Lebih-lebih irama Al-Quran. Kemudian mulut ingin yang enak. Letaknya juga dekat kepala, di bagian depan. Hidung mencium yang wangi, letaknya di kepala. Makanya kepala itu banyak jatahnya. Ya kan? Tapi kalau sakit gigi, sakit ndak kepala? Sakit. Sakit hidung, sakit ndak kepala? Sakit. Sakit telinga, sakit kepala. Sakit mata, sakit kepala. Ah, mako kapalo tu diagiah bapak-bapak banta. Ya kan? Jadi, kalau ado urang rumah tangganyo, gai jan bingik awak. Karena memang co itu, dek nyo payah bapikia, ah, diagiahnyo banta. Awak nan di bawah ko diagiah jo banta kalau kaki patah. Ah, tu digantuang tinggi tu. Ah, diagiah banta. Ya kan? Ah. Tapi coba kita lihat, kalau Pak Bupati jalan sendiri sebagai kepala, ndak ado kaki nan maanta, tasasak liau buang aia bisa tapanca di sarawa. Bab itu, kaki ndak muah maanta. Jadi, Pak Camat, Pak Lurah, kito sadonyo, kito bantu program Pak Bupati ko. Lai tadanga dek Pak tu? Nah, itu lah masalah. Kalau kita bantu bersama-sama, beliau akan semakin berhasil. Ya kan? Apa sebenarnya yang beliau terangkan tadi? Saya tadi memikir apa ayatnya yang tepat. Jadi, sudah halal bihalal tahun kini ko, ndak ado andaknyo pejabat awak di Palalawan ko nan diimbau tapikor. Karano nan ka kito karajoan nan halal-halal, ah, tu, bantu fakir miskin, bantu anak yatim, bantu para duafa, bantu garin, bantu imam musajik, dan dijanjikan pejabat yang berprestasi dengan undian-undian dan syaratnya membaca Al-Quran, itu akan diberangkatkan umrah. Itu namonyo nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Ha, tu. Mudah-mudahan Pak Bupati ko panjang se umuanyo. Amin. Sehat badannyo. Baitu jo Pak Asisten, Bapak Kepalo Dinas, Bapak Kepalo Badan, ya kan? Bapak Kesra dan semuanya. Semuanya itu bersinergi, sahayun sapakuak, salangkah sapijak. Mudah-mudahan Palalawan semakin hebat masa yang akan datang. Amin. Yang kita muliakan, Bapak Kapolres, Bapak Camat, Bapak Lurah, Bapak Panitia Halal Bihalal Suku Piliang Minangkabau, dan Bapak Sutan Rajo Malano sebagai ketua suku, ya. Kemudian seluruh alim ulama, cadiak pandai, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan niniak mamak suku Piliang ndak ado nan panjua tanah. Ya kan? Andaknyo mambali tanah untuak anak kamanakan. Nah, kini banyak niniak mamak ko manjua tanah, Pak. Labiah-labiah sajak ado pabrik karateh di Riau ko. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ambo mandanga salayang, tahu bana tu indak ambo. Ya kan? Ya kan? Ha, tu. Nah. Yang kami hormati Bundo Kanduang. Yang tadi saya khawatir, saya katakan kepada ketua suku, sakali ko ambo mancaliak ibu-ibu nan langang baru. Tu kato baliau, ado rumahnyo nan 2 kilo dari siko, Pak Ustaz. Ternyata, alhamdulillah, dugaan saya tadi meleset. Ibu-ibu Bundo Kanduang banyak datang. Dek banyaknyo datang, ka pintu lalunyo sadonyo tadi. Ya kan? Ha. Ibu-ibu, kutiko ambo mambaco salam tadi, lai manjawab? Ha. Kalau nan indak, ambo pantuni ciek, lai buliah? Ha. Buruang balam tabangnyo malam, tamakin malam samakin tinggi. Ibu-ibu ndak manjawek salam, mudah-mudahan lakinyo babini ciek lai. Ya kan? Nan indak manjawek salam. Kan lai bajawek salam tadi? Ah, ndak jadi doh, ndak jadi. Ndak jadi. Mudah-mudahan setia setiap hari. Mudah-mudahan suaminya setia setiap hari. Amin. Bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, buah ati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Ha, tu hebatnyo Pak Bupati. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau. Ha. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sabundo saminangkabaunyo. Kok tamakan di raso gulai, 3 tahun tainda lapa, kok tacubo jo raso nasi, limo musim taraso jo kanyangnyo. Mudah-mudahan ibu-ibu umua panjang, badan sehat, setia kepada suami, selalu seia sekata, dan berbondong-bondong terus melaksanakan bakti sosial. Yang masih aktif suaminya di Polri, namanya ibu-ibu Bhayangkari. Yang aktif suaminya masih di ASN, masih muda, belum pensiun, ibu-ibu Dharma Wanita PKK. Yang ada bapak-bapaknya di organisasi Islam Muhammadiyah, itu ibu-ibunya namanya Ibu Asiah. Kalau ado pulo ibu-ibu, salendang nyo lilikan kali, nyo basarawa salepis sampik, cabiak di lutuik, baju kausnyo ketat, abuaknyo gerakan, nyo kuniang sarupo bulu simpai, nyo punyo buku jo pena, naiak gedung, turun gedung, naiak rumah, turun rumah. Itu ibu-ibu kapalo julo-julo. Mudah-mudahan semuanya sehat walafiat. Sia nan alun terhormati lai? Alah sadonyo, Pak. Indak nabak dibaco penghormatan tu sacaro bahaso awak tu, ya kan? Tapi kalau kito istiqamah manjalankan agamo, indak sajo di dunia doh, Pak. Sampai hari kiamat kita itu terhormat. Lihat itu Nabi Ibrahim, Pak. Apa kata Allah di dalam Quran mengenai Nabi Ibrahim ini? "Wa tarakna alaihi fil akhirin." Kami tinggalkan nama baik Ibrahim itu untuk kalian di akhir zaman, kalian baco. Sia Ibrahim tu? "Inna kadzalika najzil muhsinin." Orang yang saya balas kebaikan-kebaikannya. Siapa dia lagi? "Innahu min ibadinal mu'minin." Ibrahim itu hamba kami yang benar-benar beriman. Keimanannyo nan paliang kuaik tu di ma? Allah jo malaikat nan paliang kagum, Pak. Kutiko dibaka dek Namrud. Ndak ado camehnyo doh, Pak. Iya kan? Dibakar. Bagaimana beliau dibakar? Kalau menurut perhitungan, api mambaka, aia mambasahan. Ndak bitu? Pasti anguih. Tapi nan punyo api sia? Allah. Nan manyuruah dingin? Allah. Patuah ndak api tu? Makhluk Allah nan paliang mada manusia ko, Pak. Kalau makhluk lain, Pak, patuah. Caliak ayam deh, Pak, kok 3 parak siang nyo lah jago. Ko, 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 o, o. Bang ko jagonyo kok 3 parak siang lah itu, Pak, sababnyo. Nyo ndak ado badomino, sudah sumbayang Isya, lansuang lalok. Ini apa, Pak? Ya kan? Caliaklah dek Pak sabalik nagari ko. Ko ado ayam badomino, bakoa, main remi. Ndak ada, Pak. Ah, manusia sudah. Sudah sumbayang Isya, bampok. Tu naiak ko 2 malam. Jatah istri tamakan. Istri ko bapak-bapak, sudah sumbayang Isya tu, awak lalok lai. Nyo ado bamukasuik ke, awak di lapau jo. Ha. Ini bapak-bapak ini. Lai tadanga dek Pak kecek den ko. Jadi kito tirulah ayam supayo tasintak salat tahajud. Jadi, Bapak Ibu kaum muslimin, orang Arab, Pak, paniang mamikian judul awak ko. Ah, judul awak halal bihalal. Ado Buya Sayuti Katab, itu buya ambo maso di kantua masih ambo aktif karajo. Baliau dibawo dek mandeh angkeknyo ka Makkah jo kapa, kapa aia. Iya kan? Jadi, 6 bulan pulang baliak. Malah kato baliau, ado jamaah nan pai haji ko janda, tapi masih muda, 40 tahun. Ada laki-laki duda, 45 tahun. Ha, bakanaian ati kutiko manasik, iya kan? Jadi, ndak bisa dirarai lai. Ah, kito salasai naiak haji dulu je. Alah naiak kapa ka pulang, ah, banikah se di ateh kapa tu. Ya kan? Ha, ini tambah goyang kapa tu sudah tu. Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ya kan? Ha, tu. Ha. Ya kan? Apabila urang pai haji ko ndak buliah nikah, kutiko bapakaian, iya. Jadi, kalau ado apak bisuak pai ka Makkah, ndak buliah maminang. Maminang sajo ndak buliah. Ndak buliah manikah, ndak buliah manikahkan. Dalam berpakaian ihram. Jadi, kutiko di Makkah tu kan lamo tu, 6 bulan pulang baliak mah. Baliau tanyo ka ulama Arab ko, "Di kampung kami ada acara setelah Lebaran, halalun bihalalin." Nah, itu aslinyo tu. Kalau diwakafkan, halal bihalal. Kalau dikasih baris, halalun bihalalin. Kenapa lin di belakangnya? Ada huruf jar, bi. Halalun bihalalin. Apa kata orang Arab itu? Ma fi. Kami ndak tahu siko itu tu doh. Itu kan bahasa Arab. Iyo. Tapi kami ndak pakai untuk sudah rayo je. Batu, barek je. Kita ndak ada yang nabi sekarang, walaupun kami orang Arab, suku kami Quraisy, ada kami yang habaib, tapi kami tidak nabi. Bisa saja kami melanggar peraturan Allah. Kalau urang halal bihalal ko, iyo nan halal-halal se nyo karajoan sampai mati lai. Ndak ado nan haram lai. Jadi awak talonsong magiah judul iko. Sajak Pak Soekarno lahia tu, tapi baa lai ndak bisa diubah lai. Tatap di kantua di Semen Padang dulu ado halal bihalal, di kantua gubernur ado halal. Ruponyo urang awak manterjemahkan halal bihalal ko, Pak Bupati. Hari rayo katigo mulai masuak karajo, ya, dek ado lo kini hari tasalek namonyo. Atau ado makan-makan, ado minum-minum, atau halal bihalal namonyo. Ya kan? Nah, halal bihalal itu adalah sesuatu yang sangat berat. Maka namanya yang paling tepat silaturahmi. Ya kan? Ah, namun demikian, nama ini sudah terlanjur ada, tetap kita pakai. Pribadi-pribadi kita ingat, kita harus berubah lebih baik kualitas kerja kita, ya kan? Bagaimana kita di masyarakat, ya kan? Apa yang diprogramkan oleh Pak Bupati tadi bisa jalan dengan baik, itu perubahan kepada yang baik. Kalau batambah jelek awak, bapak-bapak, ibu-ibu, tu namonyo kito ndak menang. Sedangkan Syawal ini namanya bulan peningkatan. Peningkatan iman, peningkatan takwa, peningkatan program yang berguna bagi masyarakat. Yang nan beliau kecekkan tadi, kebetulan jadi bupati ko ustad. Iyo tangguang jawab pemerintah urang miskin, iyo, Pak. Tu ndak urang-urang kayo, tu pemerintah ko nan ka manganjurkan. Umar bin Khattab, beliau tahu itu. Jadi Umar bin Khattab ko kontrole namonyo, bahaso Ulandonyo. Kontrole. Bajalan lah nyo malam. Yo, patroli namo kininyo. Ah, kalau bahaso Ulandonyo, kontrole. Ya kan? Ini bapak-bapak, ya kan? Alah. Ya kan? Urang awak dulu banyak makai bahaso Ulando ko, 350 tahun dijajah di Ulando, ndak ka dapek bahasonyo ciek. Tapi Bulando ko walaupun lah barangkek, Pak, ado jo kenang-kenangan nan nyo tinggaan untuak awak. Ah, tu, durian Bulando. Ha, ado. Nan inyo lah pai. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, terdengar oleh Umar bin Khattab, ada orang membujuk cucunya menangis, "Nek, saya lapar. Saya lapar, Nek." Supayo cucunyo ko baranti manangih, nyo jarangan pariuak. Nan nyo abuih tu batu. Iya kan? Tantu ndak amuah masak doh. "Ndeh, Papa, sabanta lai, Nak. Sabanta lai, Nak. Sabanta lai masak," je. Atau anak ko dek lah talampau latiah, lah takalok. Iya kan? Umar rupo lah mamparatian di lua. "Mak, amak manjanjian makanan masak untuak cucu amak nan manangih tadi. Pi ndak jo masak-masak, lah takaloknyo. Ambo ndak ado pitih pambali gandum nan ka ambo masak." Iya kan? Jadi, untuak maantian tangihnyo, ambo abuih batu. Kironyo lai takalok sajo. Apakah khalifah tidak memberikan, tidak memperhatikan amak? Itulah. Banyak khalifah-khalifah kini ko, inyo mintak dipiliah, tapi indak namuah mamparatian rakyat. Tu ndak di Pelalawan, ndak Pak Bupati ko doh. Ya kan? Siko kalau samo kito danga tadi tu. Ya kan? Bapak-bapak, kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, ya kan? Akhirnya Khalifah Umar bin Khattab ko datang ka urang manjago gudang Baitul Mal. Ya kan? Ah, nyo baituan sebonyo ka bawah, ndak nampak wajahnyo. Salang kunci aja. Ya kan? Ambo petugas istana, ah tu. Ambo ka maambiak tapuang gandum. Ya kan? Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, nyo sandang sorang tapuang gandum tu. Ndak nyo sarayo ka Pak Lurah doh, Pak Camat doh, nyo sandang sorang. Iya kan? Abih ko katahuan nyo tanyo lai dek asistennyo, "Baa mangko apak nan lansuang?" "Nan kapalo partamo tu kan ambo, khalifah. Ambo nan ka dituntuik Allah nanti." Ya kan? Maka beliau yang memasakkan itu di rumah nenek itu. Beliau nan manyuokan ka anak yatim nan manangih tu. Ruponyo cucu nenek tu, amanyo lah mati, apanyo lah mati. Bukan sekadar yatim, tapi yatim piatu. Ya kan? Jadi, kalau ada kepala daerah kita, bapak-bapak, rencana-rencananya yang seperti itu, itu perlu kita dukung. Ya kan? Tapi kalau ka maagiahan tanah ka urang lain sarupo di Rempang tu, Pak, jan lai. Ya kan? Jan lai. Ya kan? Urang lain. Antah sia urangnyo. Nah. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, bagaimana menseragamkan pendapat itu, itulah yang paling sulit. Kalau kita mau semuanya meniru yang baik, meniru yang baik, berpedoman kepada Al-Quran tadi, apa kata Al-Quran? "Wa ati zal qurba haqqahu." Iya kan? Bayarkanlah hak orang yang dekat denganmu. Jadi, kalau kabupaten, kalau bupati, itu nan paliang dakek jo inyo tu urang kabupaten. Kalau sempatnyo nanti jadi gubernur, urang provinsi. Ah, batambah gadang jabatan tu, batambah laweh daerahnyo, makin barek tangguang jawabnyo. Ya kan? Ha. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, kito dukuang basamo-samo. Caro mandukuangnyo, pantun ambo tadi lai takana? Lai? Kalau lah lupo lo, yo lah pikun tu mah. Ya kan? Lai takana pantun ambo tadi? Alah tu. Ya kan? Nah. Kenapa orang yang pemurah itu, Pak, akan dekat dengan Allah? Qaribun minallah wa qaribun minan nas. Ndak ada orang pemurah yang jatuh bangkrut, Pak. Ndak ada. Malah balasannya berlipat ganda harta itu, bukan pahala saja. Bukan pahala saja. Ini sudah ada rekaman saya, Bapak-bapak, di Masjid Al-Hakim, Tapi Lauik di Padang. Ambo wirid bulan puaso, nyo rekam di anak mudo sekitar umuanyo 18 tahun. Kajian ambo mengenai menyantuni anak yatim. Salah satu yang saya ceritakan, ada seorang perempuan nanti, Pak, takdirnya masuk surga. Tapi dia lari di belakang Nabi. Di belakang Nabi dia lari. Hampir-hampir tercapai Nabi baginya. Kemudian Nabi sedikit menoleh ke belakang, bertanya, "Wahai ibu, ibu seakan-akan berlomba dengan saya. Saya yang akan paling dulu disuruh Allah masuk surga. Tetapi kenapa ndak sahabat saya yang di belakang saya? Kenapa ibu? Apa amalan ibu?" Rupo urang padusi. "Saya tabah memelihara anak yatim." Kata Nabi, "Benar. Orang yang tabah memelihara anak yatim, membantu anak yatim, akan sama dengan saya di sorga nanti seperti jari tengah dan telunjuk." Mudah-mudahan urang Pelalawan nan panyantun ka anak yatim, samo jo Nabi, Nabi badakekan dalam sarugo. Amin. Ya kan? Nah. Kemudian dalam rekaman itu saya menguraikan, ini kejadian baru yang saya baca di suatu buku. Ya kan? Ini bukan hadis. Ada seorang anak kulit hitam di Amerika, namanya Howard Kelly. Mungkin apak lah mandanga di YouTube ko. Ya kan? Tapi nama nan pamaleh mancaliak YouTube tu indak. Ya kan? Nah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, ado urang mancaliak YouTube ko, Pak, pinjaman sajo nyo caliak. Di ma ka dapek maminjam tu. Nah, itu sajo nyo caliak. Mambayia beko ndak muah. Nyo sita rumah dek urang. Nah. Ternyata dari uraian Pak Bupati tadi, kita yang ingin berusaha, ada bank di Palalawan ini ndak babungo. Kan taindak dari riba tu. Kalau pandai awak, bapak-bapak, mangendalian pitih 50 juta tu, bisa jadi 500 juta mah. Cuma kadang-kadang urang ko, Pak. Iya kan? Kami di Indaruang, Pak, paliang dahulu zakat bapotong ko. Pusri Palembang baraja jo kami. Telkom baraja jo kami. Telkomsel baraja jo kami. Jadi, sudah duluan BUMN Semen Padang memotong gaji karyawan untuk zakat. Zakat yang dipotong itu dikelola oleh Badan Pengelola Zakat. Nan diagiahan bukan ikan, tapi panciang. Kalau ikan diagiahan ka urang miskin ko, Pak, hanyo maarok ikan tu taruih. Ya kan? Tujuan zakat itu untuk apa? Memberdayakan ekonomi masyarakat, kalau kini nyo mustahik, 5 tahun kemudian, diagiahnyo zakat, bausaho inyo, nyo jadi muzaki. Alhamdulillah, urang nan dibantu Semen Padang lah banyak co itu, Pak. A nan bisa, Pak, Pak, ambo manggaleh soto jo garobak malam, ceh. A bara pitih dah, Pak? Diagiah pitihnyo untuak pambali garobak soto, untuak pokok mambali bahan-bahan. Sekarang dia sudah punya kedai, Pak. Ndak bagarobak lai. Indak manarimo zakatnyo lai doh, tapi mambayia zakat, salah satunyo soto uncu. Iya kan? Ini, Pak. Jadi, kalau zakat ko kito agiah ikan se taruih, nyo bitu taruih sampai mati, Pak. Ndak ado bitu dah. Iya kan? Jadi, kaum muslimin, tentu saja yang diutamakan program Pak Bupati yang akan dibantu oleh camat, oleh lurah, oleh kita bersama adalah Kabupaten Pelalawan. Baiko kalau awak tu barasil, Pak, urang lain pasti maniru. Sabab urang awak ko apak tiru. Nah, kalau nan baiak tu nyo tiru kan rancaknyo. Ya kan? Nah. Maniru. Bapak, bagi kami, zakat kami itu dulu, Pak, bukan gaji saja. Kami bekerja di BUMN itu, Pak, sebelum bergabung Semen Padang ini dengan Semen Indonesia. Itu kesejahteraan kami tinggi. Apa nama tunjangan variabel, ya? Ada namanya jasprod, jasa produksi, labo perusahaan tu, Pak. Dibagi tiok tahun. Pernah kami dapek 8 bulan gaji, Pak. Kutiko 8 bulan gaji tu, gaji ambo 6 juta. Kali anam, bara? Itu dipotong zakatnyo sadonyo, Pak. Bukan gaji saja. Pendapatan yang lain itu dipotong. Kemudian ada lagi namanya TPE. Itu sekali 3 bulan. Ada namanya uang cuti 12 hari, ada uang cuti besar sekali 3 tahun. Tu ado lo tunjangan keagamaan. Urang Kristen dapek Desember, urang Islam dapek Hari Rayo Fitir. Tu sabulan gaji lo. Para jemaah, Bapak Ibu yang terhormat. Jadi, anak Amerika kulik itam tu, papa jo mamanyo maningga jarak 10 menit sajo. Kato papa jo mamanyo, "Edward Kelly." "Iyo, Pak." "Untuk makanan itu bisa ado modal gak satahun mamakan. Tapi warisan untuk modal kamu hidup nggak ada. Hanya untuk kamu makan buat setahun. Kalau ini sudah habis, engkau bekerja ya, Nak. Alah habih pitih pambali makanan ko, nan paruik ko lah lapa." Kecek induaknyo, "Ndak buliah minta-minta. Kalau kamu minta-minta dalam hidup, kamu akan datang di akhirat nanti," kata Rasulullah, "dengan muka tanpa daging." Coba bayangkan, Pak, kalau awak manggali kubua, dapek kapalo urang nan lamo. Bantuak a bantuak kapalo tu? Matonyo gadang. Lai ado badagiang? Rahang ko kan laweh ko, Pak. Nampak garamannyo ka lakang tadi. Amun itu urang minta-minta di akhirat, Pak, kalau tubuhnyo ndak cacat. Ya kan? Jadi kalau tubuh ndak cacat, berusaha. Jangan minta-minta. Urang minta-minta ko ndak urang miskin sajo, Pak. Ado minta proyek. Ini kamu ni. Macam-macam. Ini. Ya kan? Itu di Padang ndak siko doh. Ya kan? Ba mangko galak, Pak. Ya kan? Ya kan? Para jemaah yang terhormat, yang saya muliakan. Jadi, dek paruiknyo lapa, "Ya Allah, ampunkan saya, ya Allah. Daripada saya mencuri, izinkan saya meminta buat kali ini, ya Allah. Lapar sekali." Nampak dinyo kadai. Mandakeknyo ka kadai tu. Ternyata orang ndak ada. Iya kan? Diketuknyo pintu. "Assalamualaikum." Menjawablah di dalam seorang anak perempuan kira-kira umur 8 tahun. Jadi, 2 tahun di bawah usianya. "Apo kaba, Bang? A nan bisa awak bantu?" kecek anak perempuan ko. Takana pasan amaknyo baliak, nyo sabana ko mintak kue. Tapi takana pasan amaknyo, berbohongnyo. "Ndak ado doh, Diak, maafkan abang yo, salah ketuk tadi, Mak." Ternyata anak gadis kecil tu arif, Pak. "Bang, abang jangan berbohong pula dengan kita. Kita lihat muka abang pucat, lutuik abang maretek. Abang kalaparan, kan?" Jadi dalam iduik ko arif tu nan paralu, Pak. Ya kan? Arif. Ambo kalau sadang mangaji ko, Pak, ado urang caliak jam, ambo baranti sajo, Pak. Ya kan? Ambo urang Minang, Pak. Ya kan? Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, alun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Jadi, nyo ambiaklah di anak tadi roti baka jo aia susu kambiang angek ka dapua. Lah nyo bao ka muko, batanyo Edward Kelly tadi, "Ko bara balinyo ko, Diak?" Pado pitih ndak ado tu doh. Ya kan? Nyo mamintak tadi mah. "Indak mambali abang doh, Bang." Ya kan? "Abang kan anak yatim kan?" "Iyo." "Kami di siko jo urang tuo kami diagiah rasaki labiah dek Allah. Sabalun abang punyo karajo, abang dalam 10 tahun baru siko se lah awak makan taruih." Ya. Lai gak 10 hari nyo sinan nyo, Pak. Dapek mandeh angkek dinyo. Nyo pernah manolong urang di pasa. Ka pasa. Ah, nyo ambiak dek urang tu jadi anak angkek. Rupo urang kayo dan urang elok. Mau sekolah, Nak? Mau. Lanjuiklah sekolahnyo SMP, SMA. Ruponyo Howard Kelly tu utaknyo utak minyak, Pak. Baitu diangekan lansuang jalang. Ado utak awak ko utak talua, diangekan bakunyo. Kaum muslimin, cingkek curito, salasainyo kuliah di kedokteran. Dan setelah itu dia sambung menjadi dokter spesialis penyakit dalam. Karena kepiawaiannya, ilmunya yang dalam, dalam ilmu kedokteran, dipercaya dia jadi direktur rumah sakit kanker. Anak ketek nan umua 8 tahun tu, itulah gadih lo. Tapi untuk sementara malang nasibnya. Bagaimana malangnya? Dapeknyo kanker payudara, Pak. Lah stadium 4. Baru dirujuk berobat ke rumah sakit kanker tadi. Setelah membaca surat rujukan, direktur tadi termenung, "Ya Allah, ternyata yang sakit ini anak kecil yang kini sudah dewasa, yang membantu anak yatim dengan makanan. Sekarang anak yatim itu sudah jadi dokter. Engkau tahu, ya Allah, itulah dia saya. Sakitnya berat ini, ya Allah. Tapi saya yakin, likulli da'in dawa'un illal maut. Setiap penyakit ada obatnya kecuali mati. Ya Allah, bantu saya dengan ilmu yang saya pelajari. Bantu saya, ya Allah, karena dokter ndak bisa menyembuhkan, obat ndak bisa menyembuhkan. Wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Apabila sakit, Engkau yang menyembuhkan, ya Allah." Jadi obat itu hanya syariat, Pak. Al-Quran mengatakan sakit itu ndak obat yang menyembuhkan, ndak dokter yang hebat, tetapi Allah yang menyembuhkan. Karena dia dokter taat, Pak, ndak ada surat jaminan. Walau penyakit ini berat, nyo rawat si anak ko, nyo taruih salat duha, salat tahajud, mambaco doa, "Ya Syafi, Ya Syafi, wa anta Syafi." Nyo baco itu taruih. "Bantu saya, ya Allah, sembuhkan adik yang pemurah ini, ya Allah." Tapi yo lamo jo, Pak. Bara? 5 bulan. 5 bulan, alhamdulillah, sehat anak tadi. Ya kan? Kemudian sebulan sesudah sehat itu, diperiksa, udah mati urat-urat kanker itu semuanya. Jadi, semua yang ada di dalam tubuhnya, saraf-saraf itu sudah dibangun oleh Allah kembali. Saraf mati itu sudah hilang. Ya kan? Tapi ka mambayia, Pak, tamanuang anak gadih tu. Ndak tangguang mahanyo doh. 5 bulan dirawat panyakik barek. Kutiko tu alun ado lo BPJS. Belum ada. Dan dia bukan orang Indonesia, tapi orang Amerika. Sadangnyo manangih tu, urang gaek lah bangkrut, rumah lah tabaka, jua ka dibayia. Dia menangis itu, ada suara di belakang. "Adinda, jangan menangis. Hapuslah air matamu. Kamu lupa dengan saya, Dik. Saya ndak lupa denganmu. Saya Howard Kelly yang sekarang menjadi direktur rumah sakit ini. Engkaulah anak yang memberi makan saya ketika berumur 10 tahun dengan izin Allah. Saya mendapatkan ibu angkat yang baik. Saya dididik. Sekarang saya sudah jadi dokter. Karena engkau telah membantu anak yatim." Saya ulang lagi kecek Pak Bupati tadi, anak yatim. "Sekarang kamu tidak bayar lagi. Kamu sudah bayar duluan. Pulanglah, Dik, kamu ndak bayar lagi." Ndak mambayianyo doh, Pak. Sampai sinan se caritonyo, Ustaz? Indak. Kiro anak gadih tu lah sehat, Pak. Ndak tangguang rancaknyo. Ndak ado di Pelalawan ko urang sarancak itu doh. Baa rancaknyo, pipinyo pauah di layang. Iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, gigi putiah co bintang timua, bulu mato samuik baririang. Tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi. Ah, pingguanyo ndak buliah dibaco. Batih sajo. Batihnyo co paruik padi. Tumiknyo co talua buruang. Pajalanan saganjua luluah, pado pai suruik nan labiah, alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Ah, bara ka rancak urang tu. Ya kan? Kalau itu kriterianyo, Pak Bupati, padusi nan ka dicari ka bini awak, indak ka babini awak sampai mati dah. Ado sacaceknyo. Nan lain. Yang sempurna tu kecek Pak Bupati tadi, Allah. Tapi yang terbaik akhlaknyo Allah. Ya kan? Allah tidak akan memandang wajahmu, Allah akan memandang hati dan amalmu. Ya kan? Jadi, kanai ati lah dokter ko, nyo ndak amuah pacaran doh, nyo lansuang nyo lamar untuak bininyo. Nyo lamar jo bahaso Inggris, sabab nyo samo urang Amerika. Ah, bahaso Inggris ko ndak dapek dek ambo. Iya kan? Kito pindahan se ka bahaso Minang. Lain ndak, ah? Balabuah kapa di muaro, sarik muatan buah kopi, manompang pulo toke bareh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak ko indak adiak baleh, alamaik uda rindu sorang. Kan kanai atinyo tu. Iya kan? Anak gadih tadi baa mananggapi, Pak Ustaz? Ah, kini ambo tanyo ibu-ibu lu. Ibu sudah sakik barek, lah sehat, indak mambayia di rumah sakik, ibu rancak, nyo lamar ibu dek direktur rumah sakik tu, ibu tulak atau ibu tarimo? Ah, iyo tu. Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian, Pak. Ya kan? Ditarimolah. Nyo baleh lo pantun tu jo bahaso Inggris, ndak lo dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bang. Bang, hatiku dalam hatimu. Baitu jo. Ha. Kalau baitu babunyinyo ndak? Nyo nan bedo baitu, Pak. Tu batapuak sabalah tangan. Akhirnya orang itu nikah, bapak-bapak, ibu-ibu, iya kan? Kedua-dua suami istri orang yang sangat mulia. Bukan dia bantu anak yatim di hari raya saja, tapi diasuhnya anak yatim 50 orang. Nyo buek rumah dakek rumahnyo. Ya kan? Akok lai bapitih awak rancak itu ditiru, Pak. Ya kan? Karena anak yatim kalau kita sayangi, saya dengan menyayangi Rasulullah. Karena Rasulullah itu dulu pernah jadi anak yatim. Ambo lah anak yatimnyo kini mah, Pak. Tapi anak yatim lah kadaluarsa. Ya kan? Nah, jadi mudah-mudahan halal bihalal kito malam kini samo saniaik awak. Mudah-mudahan Allah mentakdirkan Pak Haji Zukri ko jo jadi bupati baliak. Sehinggo program-program tadi lancar. Kito bantu basamo-samo. Itu sajonyo. Itu ndak kampanye gitu doh, saran. Semuanya selalu menjaga kekompakan. Untuk itu, mari kita doa bersama. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah yang Maha Agung, pada malam ini, ya Allah, kami umat Islam di Masjid Al-Barokah, Kabupaten Pelalawan ini, dihadiri oleh pimpinan kami, Bapak Bupati Haji Zukri Misran, dan juga Bapak Asisten, Bapak Camat, Bapak Lurah, pegawai adat, pegawai sarak, semuanya hadir di masjid ini, menadahkan tangan ke hadirat-Mu, ya Allah, menyampaikan harapan dari lubuk hati kami. Ya Allah, jadikanlah acara silaturahmi kami malam ini untuk menjadikan terbangunnya jembatan hati, ukhuwah Islamiyah antara kami rakyat dengan pemimpin kami, ya Allah. Selama pemimpin kami merakyat dan rakyat menghormati pemimpin, maka terjadilah di negeri kami ini ketenteraman, keamanan, karena bersinerginya antara orang yang dipimpin dengan pemimpinnya. Ya Allah, jauhkanlah kami dari perpecahan. Kami sudah selesai, ya Allah, memilih anggota legislatif, memilih presiden. Mungkin kami berbeda pilihan. Setelah itu terjadi, ya Allah, satukanlah hati kami sebagai orang yang bersaudara kembali. Jauhkan kami dari fitnah-memfitnah, ya Allah. Jauhkan kami dari gunjing-menggunjing, ya Allah. Jauhkan kami dari hasut, hasad, dan dengki, ya Allah. Jauhkan negeri kami dari segala macam bala dan siksa, ya Allah. Jauhkan generasi kami, ya Allah, dari narkoba, ya Allah. Jauhkan generasi kami dari minuman keras. Jauhkan generasi kami dari judi, ya Allah. Jauhkan anak-anak kami dari LGBT, perzinaan, pergaulan bebas yang akan merusak masa depan dunia dan masa depan akhiratnya. Ya Allah, jadikan anak-anak kami yang laki-laki anak yang saleh, yang perempuan yang salehah, ya Allah. Jadikanlah semua kami ini selalu menjaga kesatuan dan persatuan untuk memajukan NKRI masa-masa yang akan datang. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. ونعوذ بك من سخطك والنار. واجعلنا برحمتك من أهل الجنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم، تقبل يا كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.